It's a beautiful morning here in Taghazout Bay, Morocco. And today we are going to visit the very first Argan Tree Museum. It's a new place located in Taghazout Bay. Taghazout is a charming city filled with argan trees, as you can see. So that's why this video will be in two parts. This is part one. If you visit Taghazout, don't forget to enjoy the ocean. And wherever you look, you see mountains of argan trees everywhere you look. And that's precisely why today we decided to start the day with some knowledge, some deeper knowledge about this famous tree. It was very convenient to take the shuttle. It's a shuttle that takes you from every hotel located in the area all the way to the Argan Museum, where we are right now. We did call ahead of time to let them know that we are coming, and we were professionally and warmly welcomed by professional staff and also by this beautiful decor. The museum has a restaurant, but also cooking workshops, such as this beautiful table. And wherever you look, there are argan elements. Right away, we started our visit with our wonderful guide, Soukaina. The tour was done in French, and I will be translating it to English. Alors la pâte, ça sert pour le gommage. C'est utilisé pour le gommage ou bien des savons? Des savons, magnifique. Donc on ne jette rien du tout. Exactement, tout est recyclé, Tout est recyclé et durable. Et une partie de la noix sert à nourrir les chèvres. Oui, c'est la pulpe, la première couche. D'accord, c'est ça pour l'alimentation des chèvres. Et pour la coque, c'est utilisé pour le chauffage. Pour le chauffage, Au au lieu du charbon, c'est plus écologique. Donc on ne jette rien du tout. Tout sert pour l'humain, pour les chèvres et pour créer de la chaleur. Un exemple de durabilité, une vraie science. Voilà, pour les chèvres, elles ont un rôle essentiel parce qu'ils vont grimper sur l'arbre de l'arbre. Le fruit n'est pas digéré. D'accord. C'est sécrété, bien excrété dans le sel. D'accord. Alors les femmes, durant la récolte, ils vont faire une sorte de triage. Elles vont ramasser seulement le fruit qui va tomber de l'arbre, qui est sec. Alors celui-là, qui est sécrété par les chèvres, elle ne va pas le ramasser, c'est humide. Elle va le mettre sur le sol. Lorsqu'il pleut, on la repousse de nouveau de la terre. Parce que le passage du fruit dans le système digestif, l'acidité, ça va faciliter la germination du fruit. C'est 360 degrés, rien n'est perdu. Tout est récupéré, réutilisé. Pour les sels, c'est comme un fertilisant au sol. Un fertilisant, bien sûr. Et voilà, ici, les femmes vont sortir à l'été pour faire la récolte. Quand il fait très chaud. Exactement, entre juillet et août. Et voilà, c'est ça le fruit, comme vous voyez. Oui. Et les femmes jouent un rôle essentiel dans la transmission du savoir-faire à de nouvelles générations. C'est-à-dire, elle va prendre sa fille, elle va l'apprendre comment le processus se déroule depuis la récolte jusqu'à avoir le produit fini qui est là. Legacy, c'est comme un leg, un exemple de durabilité dont on a besoin dans le monde d'aujourd'hui. Où on gaspille, on n'utilise pas comme il faut, avec respect, ce que la nature nous donne. C'est vraiment un génie. Et ça, c'est... Voilà, ici, pour le rôle des femmes, voilà. Et pour les hommes, les hommes jouent un rôle dans la commercialisation parce qu'ils vont déplacer vers le sucre pour faire la vente d'huile. Et voilà, pour cet arbre, il a de 500 ans, c'est le plus fiable jusqu'à maintenant. C'est-à-dire 5 siècles, et ça existe à Tiznit, à côté du mausolée de style de Moussa. Et voilà, ici, ce sont les maisons, ce sont les constructions des maisons qui existent à Taghazout. Voilà, les femmes vont monter sur les échelles pour atteindre les toits. Et comme ça, ils vont faire le séchage. Après récolte,
on fait le séchage pour le stocker. Comme ça, la quantité, elle va travailler avec cette quantité toute l'année, vous voyez. Et pour la récolte, c'est toujours entre juillet et août. Toujours juillet. Parce que c'est durant cette période, le fruit c'est mûr et même c'est concentré en huile. Oui. Merci beaucoup. C'est vraiment une réserve de la biosphère. Ah oui, j'en ai vu de l'avion, c'était partout. D'accord. Et voilà, ici c'est l'aire de répartition des Argani et s'étend d'Essaouira à Essaouira jusqu'à Guinée. Wow. Le 2 c'est Agadir, le 3 c'est Tarazout. D'accord. En fait, on a 4 types d'argan. On a les arganeries littorales, c'est-à-dire au bord de la mer. C'est le cas de Tarazout. On a des arganeries au niveau de la montagne, le cas de l'autre Atlas et l'anti-Atlas. Les arganeries au niveau de la plaine, comme Téznit. Et les arganeries au niveau du désert, c'est-à-dire les ans arides, comme Guilmim. Pour la qualité, c'est la même dans tous les cas. La qualité, c'est la même chose. Mais la quantité, c'est-à-dire le rendement, c'est différent. On a des bons rendements au niveau de la montagne et la plaine parce que les conditions climatiques sont idéales. Pour le littoral, ils sont stressés par le sel. Et pour le désert, il y a la sécheresse. C'est pour cela qu'on a des rendements inférieurs. Et voilà, ici, c'est une petite vidéo dans laquelle il n'y a plus d'explications sur la répartition de l'arganie dans les 4 écosystèmes. Espèce rare et endémique, l'arganie n'existe à l'état naturel nulle part ailleurs qu'au Maroc. Son aire d'extension est exclusivement cantonnée au sud-ouest du pays, où il joue un rôle écologique de premier plan grâce à sa tolérance à la sécheresse, au vent et à l'intensité de stress. So the argan tree only exists in Morocco, in southern West Morocco. It is a protection against desertification and also a refuge for many species. The biggest threat is of course climate change, but also camels, from what I learned, and I will share with you further after this video. S'étendant de la région des Saouira au nord à Sidi Ifni au sud et de la côte atlantique à l'ouest aux montagnes du Haut-Atlas et de l'Anti-Atlas à l'est. Ce territoire a été subdivisé en 3 zones distinctes avec des fonctions et des mesures de protection pour chacune d'elles. Des zones centrales, des zones tampons et des zones de transition. Dans ces espaces forestiers, l'arganie se développe en association avec d'autres espèces végétales herbacées ou ligneuses, qui varient selon le climat et la situation géographique. On distingue au moins 4 écosystèmes différenciés, qui résultent de 4 bioclimats. La montagne, le littoral, la plaine, et le désert. Les arganeries de montagne s'étendent sur les hauteurs du Haut-Atlas occidental et de l'Anti-Atlas et évoluent sous des bioclimats allant de l'aride au semi-aride frais à plat. Elles sont les mieux préservées de tout le Maroc et se distinguent par la grande diversité de fleurs qui s'associent avec l'arganerie pour créer des forêts typiques telles que l'arganerie à Eufort-Boursin et l'arganerie à Toulouse. Les arganeries littorales s'étendent de l'embouchure de Kizmi et de Hamad à des altitudes supérieures à 100 mètres et sous un climat généralement aride dans
20, c'est le minimum, c'est-à-dire qu'elle va le dépasser pour chercher de l'eau à partir des nappes phréatiques. Et c'est grâce à ce système racinaire qu'elle persiste à la sécheresse. Pour l'écureuil, c'est un vecteur pour la plantation de la guenille parce qu'elle va chercher des noix d'argène, elle va manger quelques-unes, elle va creuser quelques-unes sous le sol. Lorsqu'il pleut, on a la repousse de la guenille de nouveau. C'est bon. Magnifique. C'est un équilibre dans l'écosystème qui est génial entre la faune et la fleur. Tout est bien équilibré. C'est un travail d'équipe. Voilà, c'est le modèle vivant des racines. C'est déjà conservé. En fait, on a deux types de racines. On a les racines verticales pour chercher de l'eau. Et les racines horizontales, c'est pour garder la stabilité, pour la fixation au sol. Et voilà les différentes parties de l'arbre. En fait, on a les épines. Normalement, les épines, ce sont des bourgeons. Si on n'a pas de pluie, les bourgeons vont se transformer en épines. Dès qu'il pleut, elles vont refleurir, elles vont donner la fleur. Et la fleur qui va donner le fruit par la suite, c'est ça le cycle qui se déroule à chaque année. Pour la fleur, les abeilles vont aller pour faire la pollinisation et former le miel d'argène. Et à partir du fruit, on fait l'huile, soit alimentaire, soit cosmétique. On va voir c'est quoi la différence. Merci beaucoup. Du vert, c'est comme l'olive, la forme d'un pomme. Elle va passer du vert jusqu'à le marron. Ce sont les différentes étapes de maturité du fruit. C'est la maturation. Elle va atteindre ce stade à l'été, entre juillet et août, c'est-à-dire qu'elle est mûre et même concentrée en huile. Ici, ce sont les différentes parties de l'arbre qui sont layées. Si vous voulez les voir, vous pouvez rapprocher. Et voilà, ici on a un hologramme 3D qui présente les I absolutely love this hologram that introduces us to the life around the argan tree. From the beekeepers to the villagers discussing life underneath the tree, to the goats, and of course to the women and children. Really hope that you enjoyed this part 1 of the video. Stay tuned for part 2, where I will be trying to live a life of a lady who takes care of argan trees and makes some argan oil, argan paste called amlu, and all the goodies around this wonderful and unique tree in the world.